Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan sekalian alam. Selawat dan salam ke atas junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaum kerabat baginda, para sahabat dan para pengikut baginda yang taat lagi jujur hingga ke akhir zaman. Yang mulia, tetamu kehormat majlis, Awang Haji Asrul Adrain bin Pihin Orang Kaya Setia, Pahlawan Datuk Seri Setia Dr. Haji Ahmad, Pemangku Setia Usaha Tetap Kementerian Kewangan dan Ekonomi. Yang dimuliakan Pihin Orang Kaya Setia Pahlawan Datuk Seri Setia Dr. Haji Ahmad bin Haji Jumat, Datuk-Datuk dan Datin-Datin, Tuan Imam Masjid Kampung Kapok, Jawatan Kuasa Takmir Masjid, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Dengan penuh ta'zim, hamba peramba kaula saya mengalu-alukan kehadiran Pihin, Datuk, Datin, tuan-tuan dan puan-puan ke majlis ilmu yang penuh barakah ini, yang menghimpunkan kita dalam suasana ukhuwah dan kecintaan kepada ilmu. Bagi memberkati majlis, marilah kita sama-sama menadah tangan dan memulakan majlis dengan bacaan surah Al-Fatihah. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila ruhi walidina wa walidikum wa ila ruhil muslimina wal muslimat kafatan ammah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin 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 ya rabbal alamin. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, pada malam yang mulia ini kita berasa amat bertuah kerana menerima kunjungan daripada seorang tokoh ilmuwan dan penceramah yang tidak asing lagi di bumi Brunei Darussalam. Beliau merupakan seorang penceramah tersohor dari Indonesia yang telah banyak menyampaikan dakwah dan ilmu di berbagai negara, termasuk di negara kita yang tercinta. Beliau juga merupakan Profesor Adjunct di Universiti Islam Sultan Syarif Ali Brunei Darussalam. Suatu pengiktirafan yang menunjukkan keilmuan dan sumbangan beliau dalam bidang dakwah dan pendidikan Islam. Adapun objektif majlis ini diadakan adalah bertujuan untuk memperkukuh kefahaman kita terhadap ajaran Islam, mempertingkatkan keimanan dan menyuburkan jiwa dengan nasihat serta peringatan yang membina. Tanpa melengahkan masa, marilah kita sama-sama membuka hati serta minda untuk mendengar mutiara ilmu daripada tetamu istimewa kita. Dengan segala hormatnya, dipersilakan yang berbahagia Profesor Dr. Ustaz Abdul Somad bagi menyampaikan ceramah beliau. Tafadhal masykuran. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yaumi liqa'i rabbih wa ba'du. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah.
Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Pihin-pihin, datuk-datuk, datin-datin, tuan imam, alim ulama, hadirin hadirat, muslimin muslimat, semua yang berhadir ini dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Saya dimaklumkan menyampaikan tazkirah ini hingga pukul 7.40. Tajuk yang diberikan kepada saya adalah kebangkitan iman pengikat ummah. Suara saya jelas ke tak jelas? Saya di sini pula mendengarnya tak jelas. Ada seorang lelaki dari tempat orang menyembah api. Dan sampai hari ini, bila ada sukan internasional untuk menghidupkan api, mereka mengambil api abadi yang tak mati dari negeri itu. Negeri itu bernama Persia. Lelaki itu penyembah api dulunya. Nama dia Salman Al-Farisi. Salman orang Persia. Dia tak Islam, dia menyembah api, dia bukan orang Arab, tapi hati kecilnya mengatakan tak mungkinlah api ini menciptakan saya. Lalu kemudian dia berjalan mencari sampai akhirnya dia mendengar ada seorang nabi bernama Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian dia dikenalkan Nabi dengan seorang lelaki namanya Abu Darda. Abu Darda orang Arab, dia bukan orang Arab. Masa itu yang paling tinggi darjahnya adalah orang Arab. Selepas itu yang bukan Arab. Selepas itu orang berkulit hitam. Selepas itu orang budak hamba sahaya. Maka sebenarnya level mereka tak sama. Ini orang Arab Abu Darda, ini yang bukan Arab Salman Al-Farisi. Tapi kemudian Nabi persaudarakan mereka. Wahai Salman, engkau memang bukan orang Arab. Wahai Abu Darda, engkau orang Arab. Engkau dipersatukan, dipersaudarakan. Apa yang mempersaudarakan mereka? Apakah suku? Bukan. Apakah bahasa? Bukan. Yang menguatkan mereka adalah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Itu tajuk kita malam ini, kebangkitan iman pengikat ummah. Jadi ummah ini kalau mau diikat dengan tali putus, diikat dengan harta habis, diikat dengan kuasa hilang. Tapi ada pengikat yang tak putus, tak hilang, tak musnah, tak binasa. Selepas kita mengatakan pengikat itu, kita katakan kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namutu wa biha nub'atsu. Dengan itu kita hidup, dengan itu kita mati, dengan itu nanti kita dibangkitkan di mahsyar menghadap Allah Subhanahu wa taala. Makanya anak budak kecil lahir, kalimah itulah yang kita bisikkan ke telinganya. Asyhadu an la ilaha illallah. Dan ketika orang akan mati pun kalimah itu juga yang dibisikkan ke telinga sebelah kanan. La ilaha illallah. Rupa-rupanya Abu Darda ini imannya sangat dalam. Datanglah Salman Al-Farisi bertamu ke rumah Abu Darda. Istri dia di luar. Salman bertanya, mana saudara saya seiman Abu Darda? Kata istrinya, Abu Darda di dalam rumah. Dia sekarang tidak makan, malam dia tidak tidur. Dia hanya berpuasa, tak makan, tak minum. Dia iman dia kuat, dia mengingat Allah. Dia tidak tidur malam, dia hanya beribadah kepada Allah. Salman Al-Farisi masuk ke dalam rumah.
Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Makanan dah siap. Apa kata Abu Darda sahibul bait, tuan rumah? Silalah makan. Salman, kata Salman, saya tidak akan makan sebelum engkau makan. Saya memang tamu, tapi saya tak akan makan makanan ini sebelum engkau makan, wahai Abu Darda. Kata Abu Darda, kalau macam itu saya ikut makan. Sebab puasa sunat boleh kita batalkan. Saya pun kalau bertamu ditanya orang, Ustaz puasa? Puasa. Boleh makan dengan kami? Saya tengok dulu gulai apa. Jadi kalau puasa wajib, puasa fardu, kalau tak ada uzur tak boleh. Tapi kalau puasa sunat boleh. Saya tak akan makan kalau kamu tak makan bersama saya. Abu Darda batalkan puasa. Malam itu dia bertamu. Kita adat bertamu boleh bertamu 3 malam. Salman bertamu di rumah Abu Darda. Kata Abu Darda, tempat tidur semua dah siap, bantal selimut sudah ready. Tidurlah wahai Salman. Kata Salman, saya tidak akan tidur sebelum kamu tidur. Lalu kemudian Abu Darda pun tidur. Apa maknanya? Bahwa kalau sudah bersaudara, tidak boleh membiarkan kawan tak makan, tak boleh membiarkan sahabat tidak tidur. Kerana kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna li jasadika 'alaika haqqan, badanmu punya hak bagi dia makan. Inna li 'ainika 'alaika haqqan, matamu punya hak bagi dia tidur. Maka saya sampai hari ini belum pernah marah kepada jamaah yang tertidur waktu mengaji. Maka siapa nak tidur, tidurlah. Kalau ada jamaah yang tertidur, itu makna kaji itu sudah masuk ke dalam hatinya. Itu maka dia tertidur. Kata Abu Darda, badanmu punya hak bagi dia makan, matamu punya hak bagi dia tidur. Inna li ahlika 'alaika haqqan, istrimu punya hak. Tidak boleh yang 3 ini tidak dibagi hak. Perut bagi hak, mata bagi haknya, istri bagi haknya. Dia perlu shopping ke mall, dia perlu dapat perhatian dari seorang suami dengan kata-kata yang baik. Oh, buah hati belayan jiwa, siang dan malam terbayang-bayang, makan tak kenyang, tidur tak lelap. Yang senyum budak kecil pula. Maka iman tidak menafikan hidup bersosial. Iman tidak hanya setakat puasa sembahyang sampai melupakan kawan, melupakan istri, melupakan makan, melupakan tidur. Iman, dia menjaga kita. Kenapa Salman ini berani menegah melarang Abu Darda? Kerana dia ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada seorang istri Nabi, Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, datanglah tetamu menjumpai. Mereka bertanya tentang ibadah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Macam mana sembahyang Nabi? Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqumu minal laili hatta tatafattara qadamahu. Nabi sembahyang malam sampai bengkak kakinya. Kenapa kakinya bengkak? Kerana tegaknya lama. Kenapa tegaknya lama? Karena ayatnya panjang. Kenapa ayatnya panjang? Aisyah pun bertanya, kenapa engkau sembahyang lama betul ya Rasulullah? Qad ghafarallahu laka ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Dosa yang lampau sudah diampunkan Allah, dosa yang akan datang pun sudah diampunkan Allah. Kenapa sembahyang lama? Apa jawab Nabi? Afala akuna abdan syakura. Saya ingin menjadi hamba Allah yang bersyukur. Saya ingin menjadi hamba Allah yang bersyukur. Kalau mengaji, kalau nak dengar, dengar betul. Kalau tidur, tidur betul. Jangan setengah-setengah. Sebab kalau setengah-setengah, lain yang dicakap ustaz, lain yang didengar. Nanti balik ke rumah istri bertanya, apa kata ustaz tadi?
kita menjadi hamba Allah yang bersyukur. Bersyukur. Afala akuna abdan syakura. Saya ingin menjadi hamba Allah yang bersyukur. Syukur tak cukup hanya alhamdulillah wa syukrulillah. Syukur tak hanya la ilaha illallah. Syukur tak hanya subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwata illa billah. Bersyukur hingga sembahyang, tegak kaki, ayat panjang, bengkak kaki kerana darah turun ke kaki. Lalu mendengar itu tiga sahabat ini taqalluha. Mereka mengatakan, oh, amal kita ni tak ada apa-apanya dengan Nabi. Lalu yang satu mengatakan, aqumu wala arqud, saya akan tahajud malam, tidak akan tidur. Yang satu lagi mengatakan, asumu wala uftir, saya akan puasa tiap-tiap hari, tak akan makan. Yang satu lagi mengatakan, wa ana a'tazilun nisa, saya tidak akan menikah, kerana kalau saya menikah saya punya anak. Kalau saya ada anak dan istri hanya membuat saya lupa lalai kepada Allah. Mendengar itu Nabi datang. Yang tiga ni bercakap, Nabi datang. Apa kata Nabi? Apakah Nabi senang mendengar mereka bercakap tak akan makan, tak akan tidur, tak akan menikah? Nabi marah. Ana akhsyakum, saya orang paling takut kepada Allah. Wa ana atqakum, saya orang paling takwa kepada Allah. Asumu, saya berpuasa. Wa uftir, tapi saya makan. Aqumu, saya tahajud malam. Wa arqud, tapi saya juga tidur. Wa atazawwajun nisa, dan saya menikah, saya beristri, saya ada anak. Faman raiba an sunnati, siapa yang tidak ikut sunnah saya, falaysa minni, maka dia tidak termasuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.